Kumɛ dee mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gan mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee raan nɛr malä kɛ nhiam, a ruac ɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, a ruac mi ca nöŋ yɛ, kua̱r in kɔn la kua̱r South Sudan. Kuäär Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ kuäärɛ rɛwdɛ ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat kiɛ tëëkɛ ruac mi ci kɛn jak. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n, nyuakä kä nath in kɔ̱kiɛn, kiɛ cuŋni kɛɛl, kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö bɛ ruaacni bɛ ka nöŋ ɛ yɛ, kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛn mi banɛ latdɛ ɛ nɛr malä kä kua̱r da̱ŋ rɛw ɛn maldan ci kɛn lat kiɛ ɛn ruacɛ ci kɛn go̱r ni ɣöö dee kɛn lar na, kɛ kui̱ ko dee South Sudan dee kɛn Christmas dee kɛn latdɛ gɔaa kiɛ dee kɛ wä kä ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t di, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, kä go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Di yɛn guic ɛn ɣöö, gua̱a̱th ɛmɔ, lɛr ci tɛth lɔcdiɛn, kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn, South Sudan thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Di yɛn guic bä ni kä ka̱pdiɛn kɛ ro̱diɛn, kɛ guic ɛn dan guic kɛn wäŋkiɛn, canɛ wä kä mi naan ci kɛn lat. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thänydɛ, ca lat ɛn ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw, nɛr malä thop rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kɛ ɣöö ca Christmas ca jɛ lat kɛ mal kɛnɛ ɣöö ci naath cop kä guut runä ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k ti kɔn thi̱nɛ, wä naath kä ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Lɛr kɛn tɛth lɔaacdiɛn ji̱ South Sudan diaal kiɛ Junubin diaal kɛ thop, kä thop kɛn ruac kɛ kui̱ ko dee mal ti wanɔ rɛy wec kä dee naath diaal ro̱o̱diɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ ruɔ̱n ɛn ji̱ di̱t jakä ruɔ̱n malä kɛnɛ mat rɛy rööl South Sudan kɛɛliw. Lɛr kɛn ŋuɛ̈ni kɛnɛ tuɔɔr kɛ di̱t kɛnɛ kua̱r diaal rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw lɛr kɛn kɛ mal kiɛ lɛr kɛn kɛ lɔc tɛth. Thop kɛn lɛr ɛmɔ kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan, bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cuŋ kua̱rkiɛn, cuŋ kɛn kɛɛl, kɛ kɛ. Ci kua̱r da̱ŋ rɛw, Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, ci kɛn nɛr mal ɛmɛ ci kɛn ɛ thop. Lat kɛn ɛ ben ɣöö ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan ɛ jɛ ruɔ̱n ɛn ba South Sudan gɛr kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö banɛ South Sudan banɛ jɛ gɛr kɛ matdan kɛ ro̱o̱dan kɛnɛ nhökdan kɛ ro̱o̱dan, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee South Sudan dee ro̱o̱ nhiam kɛ jɛ kɛ mal kɛ nhök kɛnɛ ciaŋ cuɔ̱p. Kä lɛr kɛ naath diaal ɛn ɣöö jiök kɛn kɛn ɣöö rial ro̱o̱dun kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan kɛ kueny gui̱ni kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn wä kɔn thi̱n ala ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan kɛ ɣöö jɛ ruɔ̱n ɛn liip kɔn diaalɛ kɛ kui̱ malä mɛn bi te thi̱n ɛ wä nhiam rɛy wec kä South Sudan ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Thop kɛ nɛr malä kɛ ɣöö dee nɛy diaal ɛn kɔn ti nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee mal dee te rɛy wec kä South Sudan, dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl, kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn mat, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee South Sudan, dee jɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lär dan, lär malä mɛn dan ci kɛn ɛ lat, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee nɛy diaal ɛ kɔn te rɛy wec kä South Sudan, dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ, kɛ kui̱ malä mɛn ba lat. Nɛmɛ ɛ jɛn lär dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ Christmas kä kɛnɛ kui̱ runä mɛn dan ci kɛn ɛ lat, mɛn ca ŋun, Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cu mɛn kua̱r in kɔ̱kiɛn kɔn te nhɔk ɣöö dee South Sudan dee rɔ malä. Nɛmɛ ɛ jɛn lär dan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛri, bi kɛn kula cup gua̱thni, tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.